Bonjour à tous, bienvenue à cette représentation de Roméo et Juliette. Donc, je vous rappelle le principe. Pendant un an, pendant une saison, une compagnie professionnelle, la compagnie Corias, a travaillé avec des amateurs de la ville de Sachet notamment, et on a monté une pièce, voilà, on a travaillé. La metteur en scène, c'est Camille Claire, qui s'occupe de la compagnie, qui s'est chargée de la mise en scène. Et voilà, elle n'est pas là aujourd'hui parce qu'elle est à quelques semaines, quelques jours, on ne sait pas du terme de sa grossesse. Donc elle est avec nous dans nos cœurs. Mais voilà, on a pris le relais, une partie de la compagnie. Donc on remercie la ville de Sachet pour son soutien, la ville d'Artane. On remercie tous ceux qui ont pu faire que ce projet existe. Et je vais vous demander à chacun de bien vouloir éteindre ses téléphones et mettre en mode théâtre, c'est-à-dire les éteindre complètement. Et voilà, et bon spectacle. Merci. Deux maisons d'égale dignité dans la belle Vérone, où nous jouons notre scène, font revivre une guerre, où une ancienne haine souille à nouveau de sang les mains de la cité. C'est les Capulets et les Montaigu. De ces deux ennemis sont nés deux amoureux, deux étoiles filantes dont l'atroce destin menant aux funérailles va sceller au tombeau toutes les mésententes. C'est Juliette et Roméo. De l'amour à la mort, leur terrible passage, pendant que les parents attisent une rage qui ne s'apaisera qu'au trépas des enfants, c'est l'objet du théâtre, en 1 heure de temps. Et si vous nous offrez des regards amicaux, nos efforts tenteront d'affaiblir nos défauts. Je jure qu'on ne se laissera pas marcher dessus. Non, sans ça, on serait des personnes. Ouais, je frappe vite dès qu'on me provoque. Ah, t'es pas si facile à provoquer. Un chien de la maison de Montaigu, ça me provoque. Ouais, la querelle est entre nos maîtres. Ouais, entre nous. Ouais, et leurs hommes. Ouais. Tiens, voilà les Montaigu qui débarquent. Cherchez la bagarre, monsieur? Ouais. Non. Parce que si c'était le cas, je serais votre homme, monsieur. Je sers un maître aussi bien que le vôtre. Mais pas meilleur. Dis meilleur. Voilà un parent de notre maître. Si, monsieur. Meilleur. Menteur. Mais si, vous ne savez pas ce que vous faites. Retourne-toi, Benvolio, et fais face à ta mort. Je ne fais que préserver la paix. Préserver. Je l'ai, ce mot. Comme tu es l'enfer, tous les Montaigu, et toi avec. Bats-toi, celui-là. Qu'est-ce qui se passe? Qu'on me donne une épée. Mais non, une béquille. Que ferez-vous d'une épée, voyons? Mon épée. Le vieux Montaigu arrive pour me narguer. Ah, toi, misérable Capulet! Ne me retenez pas! Lâchez-moi! Ennemi de la paix! Profanateur d'un acier souillé du sang de son voisin! N'entendront-ils jamais, vous, des hommes, des bêtes, sous peine de torture, obéissez, éloignez ces armes, et obéissez à la sentence de votre prince irrité. La prochaine fois que vous perturbez nos rues,
vous paierez de vos vies ce crime contre la cité. Pour cette fois, fichez-moi tous le camp. Sauf vous, Capulet, et vous, Montaigu. Vous vous rendez cet après-midi devant notre cour de justice pour connaître la suite donnée à cette affaire. Encore une fois, sous peine de mort, dispersez-vous! Et qui donc a réveillé cette ancienne querelle? Benvolio, tu étais là quand ça a commencé. Les serviteurs et les vôtres étaient déjà là à se battre en acharné. Quand Et alors? nous avons échangé les coups, d'autres sont arrivés de plus en plus nombreux d'un parti comme de l'autre, jusqu'à ce que le prince arrive et disperse tout le monde. Et Roméo, est-ce que tu l'as vu aujourd'hui? Ah, Roméo. Une heure avant que le soleil n'ait pointé son nez à la fenêtre dorée de l'Orient, mes pensées moroses m'ont poussé à aller me promener. Et c'est là que j'ai vu votre fils. Aussi matinal que moi, il se promenait. J'ai fait un pas vers lui, mais quand il s'est avisé de ma présence, il s'est rapidement éclipsé. Mais tous les matins, on le voit augmenter de ses larmes la rosée matinale et ajouter aux nuages les brouillards de ses soupirs profonds. C'est une humeur noire qui lui sera funeste. Le voilà. Éloignez-vous, s'il vous plaît. Je découvrirai l'origine de ces mots, quitte à me faire envoyer sur le vôtre. Bonjour, mon cher cousin. Le jour est-il encore si jeune? 9 heures à peine passées? Les heures tristes semblent longues. Quelle tristesse allonge les heures de Roméo. Ne pas posséder ce qui, quand on l'a, est rendu compte. Amoureux. Hélas, l'amour, si séduisant dans sa représentation, s'avère tyrannique et violent en réalité. Hélas, la haine est une grande affaire ici. Mais pour moi, l'amour l'est plus encore. Oh, lourde légèreté, plume de peau, feu glacé, santé malade, sommeil éveillé, voici l'amour ressenti par celui qui n'est pas aimé. Ça ne te fait pas rire? Ça me ferait plutôt pleurer. Sans rire, dis-moi qui tienne. Sans rire. Je ne peux te le dire qu'en pleurant. En pleurant. Allez, c'est bon, dis-moi qui. Sérieusement, cousin? J'aime une femme. C'est pas loin de ce que j'imaginais. J'aime Rosaline. Et elle a juré de ne jamais aimer. Et à cause de ses serments, je suis comme un mort-vivant. Suis mon conseil. Cesse de penser à elle. Montaigu est assujetti aux mêmes sanctions que moi. Il ne serait pas trop difficile à deux hommes de notre âge avancé de rester en paix. C'est un crève-cœur, monseigneur, de vous savoir en querelle depuis si longtemps. Mais à présent, quelle réponse faites-vous dans ma demande? Rien, si ce n'est ce que je vous ai déjà dit. Mon enfant est encore étrangère au monde. Elle n'a pas dépassé le cap des 16 ans. Laissons 2 étés supplémentaires se faner dans leur gloire avant de l'estimer assez mûre pour être une femme. De plus jeune qu'elle, on fait d'heureuses mères. Et de trop jeunes mères ont fait des femmes amères. La terre a englouti tous mes espoirs, sauf elle. Elle est toute mon espérance. Mais faites-lui la cour, cher Paris. Obtenez son cœur. Ma volonté n'a de part qu'avec son consentement. Une fois qu'elle aura accepté, je pourrai vous l'accorder. Ce soir, comme de coutume, j'offre une grande fête à laquelle j'ai convié une foule d'invités. Vous êtes le très bienvenu. Ma fille sera là. Alors, venez avec moi. Et là, mon garçon trotte à travers notre belle Venise, Vérone, et déniche-moi toutes les personnes dont les noms sont écrits là. Va. Dénicher toutes les personnes dont les noms sont écrits là? Dénicher toutes les personnes dont les noms sont écrits là alors que je ne sais même pas déchiffrer le nom des personnes que la personne a écrit là? Va me falloir de l'instruction. Entre Roméo. Et là, monsieur, vous savez lire? Oui, mon propre destin, dans mon infortune. Oh, vous êtes honnête? Portez
sa femme et ses filles. Oh, Le comte Anselme et ses charmantes sœurs. La veuve du seigneur Vitruvio. Le seigneur Placentio et ses aimables nièces. Mercutio Ah. et son frère Valentin. Mon oncle Capulet, sa femme et ses filles. Ma jolie nièce, Rosaline. Livia, le seigneur Valentino et son cousin Tybalt, Lucio et la vive Elena. Belle assemblée. Où doivent-ils aller? Bah là-bas, Où ça, là-bas? bah chez nous, Mais chez vous? Chez qui? bah chez mon maître. Effectivement, j'aurais dû commencer par là. Mon maître est le grand et riche Capulet. Si vous n'êtes pas de la maison des Montaigu, venez boire quelques verres. Je vous invite. Hé Roméo, c'est la traditionnelle fête des Capulets. Ta belle Rosaline que tu aimes tant, il dînera avec toutes les beautés de Vérone. Vas-y et compare son visage à d'autres que je te montrerai. Je te prouverai que ton signe n'est qu'un corbeau. Si mon regard proclamait un tel mensonge que mes larmes se changent en flammes. Gentil Roméo. On veut te voir danser, toi aussi, au bal des Capulets. Pas moi. Toi, tu as des chaussures de danse aux semelles animées. Et moi, une âme de plomb. Elle m'enchaîne au sol. Je ne peux pas bouger. Mais tu es amoureux. Emprunte donc tes ailes à Cupidon. Bon allez les gars, on y va. On rentre et on danse. Ce n'est peut-être pas du bon sens d'y aller. Et pourquoi pas? J'ai fait un rêve cette nuit. Moi aussi. Ah bon? Quel rêve? Et que souvent, les rêveurs se vautrent. Oui, dans le lit où tout en dormant, il rêve la vérité. Oh, je vois ce que c'est. La reine Mab t'a rendu visite. C'est elle, la coucheuse des fantasmes. Elle arrive, minuscule, et vient se poser sur le nez des hommes, tandis qu'ils sont couchés et font dodo. Son chariot est une noisette évidée, fabriquée par l'écureuil menuisier ou le vieil asticot, qui sont les carrossiers des fées. Les rayons de ses roues sont faits de longues pattes de faucheux, la capote d'ailes de sauterelles, les rênes de la plus fine toile d'araignée, les harnais de rayons vaporeux du clair de lune, le manche du fouet d'un os de grillon, sa lanière d'un fil de rosée. Et son cocher est un petit moucheron en habit gris, pas plus grand que la moitié d'une larve ronde, extraite du doigt paresseux d'une servante. Dans cet équipage, elle galope toutes les nuits dans les cerveaux des amoureux, qui rêvent alors d'amour sur les genoux des courtisans, qui aussitôt rêvent de courbettes sur les doigts des hommes de loi, qui aussitôt rêvent de palper des honoraires sur les lèvres des dames, qui aussitôt rêvent de tendres baisers. Parfois, elle roule sur le cou d'un soldat, qui rêve alors de trancher la gorge à des étrangers, et de brèches, et d'embuscades, et de grands coups à boire par rasade de 50 centilitres. Et soudain, les tambours battent à ses oreilles. Il sursaute, il se réveille. En plein effroi, il crache une ou deux prières, et puis se rendort. C'est encore elle, Mab, qui... Assez, assez, Mercutio, assez. Tu brasses du vent. C'est vrai. Je parle des rêves qui naissent des esprits oisifs, créés de rien, sinon de la vaine imagination dont la substance est aussi ténue que l'air. On y va là, on va être en retard. On y va cette fête. On y va. Ah, des tambours. Nourrice! Nourrice! Ah, tu es là. Nourrice, où est ma fille? Appelle-la! Elle est sur mon pucelage de quand j'avais 12 ans. Je lui ai dit de venir. Eh oh, mon agneau, ma petite oiselle. Où est-elle? Juliette! Vous m'appelez? Elle vient de te parler. Me voici, madame. Oh, dis-moi, Juliette, ma fille, quels sont tes sentiments à l'égard du mariage? C'est un honneur auquel je ne rêve pas. Oh, si je puis vivre assez pour te voir mariée, tous mes vœux seront comblés. Oh, laisse-nous un moment. Le vaillant comte Paris veut faire de toi sa
bien-aimé. Oh, ça c'est un homme, mademoiselle. Mais un homme, oh là là, c'est une vraie fleur. Ah, chut! Qu'en dis-tu, Juliette? Verras-tu son amour d'un bon œil? Je verrai son amour d'un bon œil si le voir m'incite à l'aimer. Mais pas question de lui lancer des regards plus perçants qu'en vertu de l'élan communiqué par votre agrément. Madame, les invités sont arrivés, le souper est servi, vous êtes appelée, ma jeune maîtresse. Vous êtes exigée, et vous, la nourrice maudite, à l'office. Vite, suivez-moi, c'est la fête. Juliette, pense bien au compte. Va, fillette, va chercher les heureuses nuits qui rendent les jours heureux. Cette Rosalie qui endure le gronde tellement qu'il en deviendra fou. Qui est cette jeune fille? Je ne sais pas. Messieurs, mesdames, vous êtes les bienvenus. Entrez, rentrez. Vous êtes les très bienvenus. Rentrez, dégagez la pièce. Allons les filles, on danse. Musiciens, jouez. Mon cœur a-t-il aimé jusqu'à maintenant? Non, car je n'avais pas dit la vérité jusqu'à ce jour. Si je profane ainsi de ma main si indigne cet autel aussi sacré, voici ma pénitence. Les lèvres qui sont de paix loin se désignent pour suivre la main d'un désir qui transe. Mon pèlerin, vous êtes trop sévère pour votre main, car les saintes statues touchent les pèlerins paume à paume, et c'est un pieux baiser. Les statues des saints n'ont-elles pas des lèvres aussi? Des lèvres, pèlerin, forcées à la prière. Chère sainte alors, donne aux lèvres leur dû. Exauce-les de peur qu'elles se désespèrent. Les statues restent immobiles même quand elles exaucent les prières. Allons, ne bouge pas. Madame, votre mère voudrait vous dire un mot. Qui donc est sa mère? Comment je nomme? Sa mère est la maîtresse de la maison. C'est une brave dame, sage, vertueuse. J'ai nourri sa fille au sein, à qui vous parliez. Et je peux vous dire que celui qui l'aura, il touchera le gros lot. C'est une camelée? Là ici, mais qu'est-ce qu'il est ce jeune diable? J'en sais rien. Tu le sais, dis-moi. Son nom, c'est Roméo. C'est un Montaigu. Et c'est le fils unique de votre grand ennemi. Mon unique amour-né de mon unique lait. Trop vite aimé, reconnu trop tard. Dois-je naître à l'amour de façon si inouïe que j'adore celui qui est mon ennemi? Ça m'a tout l'air d'être un Montaigu. Comment cette racaille ose-t-elle venir ici, pointer sa face grotesque pour se foutre de nous et insulter nos célébrations par l'honneur de ma race? Le cogner à mort, d'après moi, je ne serais pas empêché. Et quoi, mon neveu? Qu'est-ce qui te fait fulminer ainsi? Mon oncle, c'est un Montaigu, notre ennemi, une ordure qui est entrée ici l'air de rien pour nous insulter. C'est le jeune Roméo? Oui, voilà, c'est lui, cette enflure de Roméo. Contiens-toi, gentil cousin, laisse-le tranquille, fais comme s'il n'était pas là. Et puis abandonne ses plis menaçants, un air parfaitement déplacé pour un jour de fête. Un air parfaitement adapté quand une telle raclure fait partie des invités. Je ne le tolérerai pas. Bien sûr que tu le toléreras, mon petit monsieur qui est le maître ici. Vous ou moi? Vous ferez ce que je dis, point final. Mais mon oncle, c'est une honte. Alors allons, ça suffit. Je me retire. Mais cette intrusion tournera au ciel le plus sacre. Allez bien, on s'en
s'en va. On danse. Oh non, mesdames, messieurs, n'ayez pas dans l'idée de partir. Nous avons encore des rafraîchissements à vous offrir. Restez. C'est définitif. Alors, bonne nuit. Il se fait tard, je vais me coucher. Et donc... Et donc... Et donc, l'ancien désir gît sur son lit mortuaire quand le nouvel amour crie pour avoir son dû. La beauté que faisait implorer le calvaire n'est plus belle du tout, car Juliette est venue. Maintenant, Roméo, aimé, aime à son tour, tous deux ensorcelés de leur propre vision. Mais lui, la croyante ennemie, geint toujours, et elle engloutit la pas sur l'hameçon. La nuit, dans le jardin des Capulets. Puis-je aller plus loin quand mon cœur est ici? Quelle est cette lumière qui apparaît là-haut à la fenêtre? C'est l'Orient, et Juliette et le soleil. Oh, lève-toi, soleil radieux, et tue la lune jalouse. Ma princesse, Mon amour, regardez comme sa main couvre sa joue. si je pouvais être le gant qui recouvre cette main pour pouvoir toucher sa joue. Pauvre de moi! Oh Roméo! Roméo! Pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père et abdique ton nom. Ou si tu ne le veux pas, jure de m'aimer, et je ne serai plus une Capulet. Je l'écoute encore ou j'y vais maintenant? Seul ton nom est mon ennemi. Tu es toi-même, pas un Montaigu. Qu'est-ce qu'un Montaigu? Ce que nous appelons une rose aurait sous n'importe quel autre nom le même doux parfum. Roméo, débarrasse-toi de ton nom, et à la place de lui, prends-moi tout entière. Je te prends au mot. Appelle-moi seulement ton amour et je serai rebaptisée. Non, mon chère sainte, moi-même je le hais puisqu'il est pour toi un ennemi. N'es-tu pas Roméo? Et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre et si tu détestes l'un et l'autre. Comment es-tu arrivé ici, dis-moi? Et pourquoi faire? Les murs sont hauts, difficiles à franchir, et cet endroit est mortel pour toi si un membre de ma famille te trouve ici. J'ai volé par-dessus ce mur grâce aux ailes légères de l'amour. Car ce que l'amour peut faire, l'amour ose le tenter. Tes parents ne sont pas un obstacle pour moi. S'ils te voient, ils te tueront. Hélas, il y a plus de péril dans tes yeux que dans le point de leur épée. Mieux vaut que ma vie finisse par la haine si ton amour me fait défaut. Tu sais que le masque de la nuit couvre mon visage. Sinon, on verrait la rougeur colorer ma joue. Après ce que tu m'as entendu avouer à la nuit, comme j'aimerais annuler ce que j'ai dit. Tu m'aimes? Je sais que tu vas dire oui. Ma noble demoiselle, je jure par cette lune Ne sacrée. jure pas par la lune inconstante qui change chaque mois, de peur que ton amour varie à sa manière. Et par quoi dois-je jurer? Ne jure pas du tout, ou si tu y tiens, jure par ton charmant toi-même, qui est l'idole que j'adore, et je te croirai. Juliette! Mon amour chéri, au revoir. Comment tu vas m'abandonner ainsi insatisfait? Quelle satisfaction espères-tu obtenir cette nuit? L'échange de ton serment d'amour fidèle avec le mien. Je t'ai donné le mien avant que tu me le réclames, et pourtant je voudrais qu'il fût encore à donner. Je voudrais me le reprendre. Mais pour quelle raison, mon amour? Rien que pour être généreuse et te le redonner. Juliette! 3 mois encore, Roméo chéri, et bonne nuit pour de bon. Si ton intention amoureuse est honorable et que ton but est le mariage, fais-moi parvenir un mot d'ici demain pour me dire où et à quelle heure tu veux procéder à la cérémonie, et je te suivrai d'un bout à l'autre du monde. Madame! J'arrive! 1000 fois bonne nuit. Roméo, Mon âme. il va se passer 20 ans d'ici demain. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. Se séparer est un si doux chagrin que je te dirai bonne nuit jusqu'à demain. Le matin aux yeux gris sourit à la nuit renfrognée, zébrant de traînées lumineuses les nuages de l'Orient. Et Roméo dit, Et Roméo me dit, je m'en vais directement à la cellule du frère Laurent, mon guide spirituel. Je m'en vais directement à la cellule du frère Laurent, mon guide spirituel. Pour solliciter son aide et lui dire mon bonheur.
soleil ne sèche la rosée matinale de son regard de flamme. Il faut que je remplisse ce panier de plantes nuisibles, mais de fleurs au sucre précieux. Rien n'est si vil sur la terre qui ne rende à la terre un bienfait particulier. Rien n'est non plus si bénéfique qui, détourné de son usage, ne tombe dans la dépravation. Bonjour, mon père. Ah, mon jeune fils, cela traduit une tête en désordre d'avoir quitté son lit de si bonne heure. J'en conclus que tu t'es réveillé mentalement perturbé. Oh, ou alors c'est que notre jeune Roméo ne s'est pas mis au lit cette nuit. Je suis allée faire la fête chez mon ennemi, où soudainement, j'ai été blessée par quelqu'un que j'ai blessé aussi. Sois clair, mon cher fils. Les confessions équivoques ne recueillent que d'équivoques absolutions. Eh bien, apprends-le pleinement. L'amour de mon cœur s'est fixé sur l'adorable fille du riche Capulet. Elle m'aime aussi. Je te prie donc de consentir à nous marier aujourd'hui. Et Rosaline, que tu aimais tant, est-elle si vite délaissée? Jésus, Marie, quelle saumure de larmes a lavé ses joues pour Rosaline. Quelle quantité d'eau salée dépensée en pure perte. Et là, regarde sur ta joue la trace d'une vieille larme qui n'a pas encore été savonnée. Et tu dis que tu as changé. Ça va, ne m'engueule pas. Celle que j'aime à présent m'accorde grâce pour grâce et amour pour amour. Ce n'était pas le cas de l'autre. Soit, jeune versatile, viens ici. J'ai une raison particulière qui me décide à t'aider. Cette alliance pourrait se montrer suffisamment heureuse pour convertir entre vos deux maisons la haine en amour pur. Monsieur, de grâce, monsieur, un mot. La jeune maîtresse m'a chargé d'aller vous dénicher. Mais d'abord, laissez-moi vous dire que si vous aviez l'intention de l'emmener en bateau, comme on dit, ce serait une façon de se conduire bien dégoûtante. Nourrice, je te jure. Je vais aller lui dire. Lui dire quoi, Nourrice? Tu ne m'écoutes pas? Je lui dirai que vous jurez et tout et tout. Dis-lui d'imaginer un moyen de venir cet après-midi à la confession. Et là, dans la cellule de frère Laurent, elle sera absoute et mariée. Vraiment? Mariée? Cet après-midi, monsieur? Que le Dieu du ciel te bénisse. Mais vous savez, il y a en ville un jeune homme, un certain Paris, qui partirait bien à l'abordage, mais elle préférerait voir un crapaud, un vrai crapaud, que de le voir lui. Seigneur, Seigneur, elle va tellement être heureuse. Recommande-moi à ta maîtresse. Juliette attend le retour de la nourrice. Oh, quelle limace! Les messagers d'amour devraient être les pensées. Oh mon Dieu, la voilà! Oh, nourrice Abeille, quelle nouvelle! Tu l'as rencontrée? Parle! Je suis éreintée. Laisse-moi respirer un peu. Oh, que mes os me font mal. Allons, je t'en prie, parle. Oh, chère gentille nourrice, qu'est-ce que mon amour a dit? Ton amour a dit, comme un honnête gentilhomme loyal et courtois et vertueux. Où est ta mère? Oui, ma mère? Bah quoi? Elle est à la maison. Où est-ce qu'elle serait? Qu'est-ce que cette réponse? Ton amour a dit, comme un honnête gentilhomme? Où est ta mère? Tu es excitée à ce point? Oh, alors tes messages, la prochaine fois, tu les porteras toi-même. Allons, je t'en prie. Qu'est-ce que Roméo a dit? Bon, tu as la permission d'aller à la confesse cet après-midi? Oui, bien sûr. Ah, alors, file vite, à toute allure, à la cellule des frères Laurent. Il y a là-bas un mari qui t'attend pour faire de toi une épouse. Que les cieux sourient à cet acte sacré, et que les jours qui suivront ne nous le reprochent pas. Amen, amen. Mais que le chagrin fasse tout ce qu'il pourra. La joie que donne chaque seconde avec elle est plus grande encore. Tu n'as qu'à joindre
chemin par des paroles consacrées, et qu'ensuite la mort, dévoreuse d'amour, ose faire ce qu'elle veut. Les joies violentes ont des fins violentes qui meurent dans leur apothéose, comme le feu et la poudre qui s'embrasent en s'embrassant. Aime donc avec modération, afin que l'amour dure longtemps. Oh, mais voilà notre jeune dame. Bonjour à mon vénéré confesseur. Oh là, oh là, oh là, oh là. Venez avec moi, on va faire vite. Mais hors de question de vous laisser tous les deux, avant que la Sainte Église n'ait fait de vous un seul. Dans une rue de Vérone. Je t'en prie, Mercus. Retirons-nous. Il fait chaud. Les Capulets sont sortis. Ah, si nous les croisons, on ne pourra pas échapper à la bagarre. Bon, ça va, c'est bon. T'es aussi excité que n'importe quel gars en Italie. Moi? Toi, s'il y en avait deux comme toi, il n'y en aurait bientôt plus qu'un seul, c'est sûr. Car l'un des deux aurait tué l'autre. Oh, sur ma vie. Voilà les Capulets. Bonsoir, messieurs. Un mot à l'un d'entre vous. Juste un mot? C'est un peu court. Mais ça fera toujours un mot de trop. Allons, messieurs, la paix soit avec vous. Voilà mon homme, Roméo. L'amour que j'ai pour toi ne peut trouver de meilleure expression que celle-ci. Tu es une petite merde. Tybalt, les raisons que j'ai de t'aimer me font excuser la hargne d'une telle salutation. Je ne suis pas une petite mère. Adieu, je vois que tu ne me connais pas. Mon gars, ce que tu dis ne change rien aux injures que tu m'as faites. Bien, et pas toi. Je te jure que je ne t'ai jamais injurié. Au contraire, je t'aime à un degré que tu pourras comprendre que quand tu connaîtras la raison de mon amour. Non. Déshonorante et honteuse soumission. Hé Tybalt, chasseur de rats, viens par ici. Qu'est-ce que tu veux? Tybalt, prince des chats, rien d'autre qu'une de tes 9 vies. De celle-là, je veux m'en régaler, tout en me réservant le plaisir de mettre en pièces à coups de talon les 8 autres. Sors ton arme. Je suis d'accord. Messieurs, si c'est cet outrage, Tybalt, Mercutio a été... Oh. Je suis blessé. La peste sur vos deux maisons. Je suis foutu. Il est parti. Il n'a rien. Quoi? Tu es blessé? Ah oui, oui. Une égratignure. Une égratignure. Mais suffisante. Courage. La blessure ne peut être sérieuse. Non. Elle n'est pas aussi profonde qu'appui, ni aussi large qu'une porte d'église, mais elle est suffisante. Venez me voir demain et vous trouverez quelqu'un de refroidi. La peste sur vos deux maisons. Moi, un homme, égratigné à mort par un chat, une saloperie, un minable. Par l'enfer. Pourquoi t'es uni entre nous? J'ai reçu le coup en dessous de ton bras. Je voulais faire pour le mieux. Mais Benvolio, je vais m'évanouir. La peste sur vos deux maisons. Elles ont fait de moi de la chair à asticot. Vos maisons. Oh, Roméo, le brave Mercutio est mort. Le noir destin de ce jour étend son ombre sur ceux à venir. Tiens, voilà Tybalt qui revient. Encore vivant? Triomphant? Et Mercutio tué? Tybalt, l'âme de Mercutio plane encore au-dessus de nos têtes, et elle attend la tienne pour lui tenir compagnie. Toi, ou moi, ou nous deux allons le rejoindre. Espèce de gamin pitoyable! C'est toi qui vas le rejoindre! Ceci en décidera! Roméo, fuis. Va-t'en. Si le prince te prend, tu seras condamné à mort. Fous le camp. Va-t'en. Je suis le jouet de la fortune. Va-t'en. Par où il s'est enfui celui qui a tué Mercutio? Il est étendu là, Tybalt.
sang des Montaigu pour venger notre sang. Ah, mon neveu! Benvolio, qui a commencé cette tuerie? C'est Tybalt qui a tué votre parent Mercutio. Tybalt tué de la main de Roméo. Voilà toute la vérité. C'est un parent des Montaigu. Son affection le rend partial. Il ne dit pas la vérité. Prince, je réclame justice. Roméo a tué Tybalt. Roméo ne doit plus vivre. Et Tybalt a tué Mercutio. Maintenant, qui me paiera le prix de ce sang si précieux? Pas Roméo, prince. Il était l'ami de Mercutio. Roméo n'a fait que achever ce que la loi aurait prescrit. L'existence de Tybalt. Et pour cette offense, nous l'exilons sur le champ. À cause de vos brutales disputes, le sang ruisselle sur le pavé. Que Roméo déguerpisse rapidement. Dans le cas contraire, le jour où on le trouvera sera sa fin. Dans la cellule du frère Laurent. Dans la chambre de Juliette. Juliette dit: Viens, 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 nuit, douce nuit, viens, nuit, douce nuit. nuit d'amour au front noir. Donne-moi mon Roméo, et quand je mourrai, prends-le à ton tour et éparpille-le en petites étoiles. Et il rendra si beau le ciel de firmament que l'univers tout entier sera amoureux de la nuit. Quelles sont les nouvelles, mon père? Oh, miséricorde. Il est mort, il est mort, il est mort. Là, c'est fait de lui. Il est tué, il est mort. Quel démon es-tu pour me torturer ainsi? Roméo s'est-il tué lui-même? Dis-moi oui seulement, et je cesse d'exister. Tybalt n'est plus, et Roméo est banni. Roméo, tu as épousé la catastrophe. Le jugement du prince peut-il être moindre que le jugement dernier? Un jugement plus favorable s'est échappé de ses lèvres. Non pas la mort du corps, mais son bannissement. Bannissement, sois plus charitable, dis la mort, car l'exil offre une image plus terrifiante, infiniment plus que la mort. Ne dis pas bannissement. Le monde n'existe pas au-delà des murs de Vérone. Le bannissement, c'est une torture. Le ciel est là où vit Juliette. Roméo est banni. Il n'y a ni fin, ni limite, ni mesure, ni borne à ce mot meurtrier. Il n'y a pas de prix pour rendre ces douleurs-là. Oh, dis-moi, frère, dis-moi dans quelle odieuse partie de mon squelette est logé mon nom. Dis-le-moi que je mette à sac l'odieuse habitation. Non, retiens ta main désespérée. Tu as tué Tybalt et maintenant tu veux te tuer toi-même et tuer ta compagne qui vit à travers toi. Allons, debout, relève-toi. Va retrouver ton amoureuse, va la consoler. Mais surtout, quitte-la avant de la nuit, car sinon tu ne pourrais gagner mon tout. Et c'est là que tu dois vivre maintenant, jusqu'à ce que nous trouvions le moment favorable pour proclamer ton mariage. Réconcilier vos deux familles, obtenir le pardon du prince et te faire revenir ici. Allez, va. Les choses ont pris un tour si malheureux, monsieur, que nous n'avons pas eu le temps de disposer de notre fille. Vous comprenez, elle aimait profondément son cousin Tybalt. Mais enfin, nous sommes tous nés pour mourir. Paris, j'ose prendre le pari de vous offrir l'amour de mon enfant. Ma chère, apprenez-lui l'amour de notre fils. Et dites-lui que mercredi prochain, quel jour sommes-nous? Mardi, monseigneur. Mardi, très bien, mercredi, et très bien. Demain, ce sera donc demain. Dites-lui que demain, elle sera mariée au noble comte. Demain, cela vous convient-il? Je voudrais, monseigneur, que demain soit aujourd'hui. Eh bien, ce sera donc demain.
matin, dans la chambre de Juliette, Juliette dit « Tu veux donc partir ?»« Tu veux donc partir ?» Ce n'est pas encore le jour, c'est le rossignol, et non l'alouette qui a percé le fond de ton oreille inquiète. Crois-moi, mon bien-aimé, c'était le rossignol. C'était l'alouette, ma messagère de l'eau, pas le rossignol. Tu dois partir et vivre, ou rester et mourir. C'est le jour, tu as raison. C'est l'alouette qui chante si faux. Oh, va-t'en, pars maintenant. Le jour est de plus en plus clair. Madame, votre mère va venir dans votre chambre. Faites vite. Adieu, adieu. Un baiser, je descends. Je veux des nouvelles de toi, chaque minute, de chaque heure. Crois-tu que nous nous retrouverons jamais? Je n'en doute pas. Et toutes ces douleurs feront le doux entretien dans les moments à venir. Hola, ma fille. Vous êtes levée? Qui m'appelle? Est-ce ma mère? Se serait-elle couchée si tard ou levée si tôt? Comment ça va, Juliette? Je ne me sens pas bien, madame. Toujours à pleurer la mort de ton cousin. Ça suffit. Mon enfant, tu as un père plein de sollicitude et pour te sortir de ton abattement, il a préparé une journée de fête à laquelle tu ne t'attends pas. Oh, la joie vient à propos en ces temps qui en sont si dépourvus. Oh, demain à l'église, le jeune, le beau et noble comte Paris fera de toi son heureuse épouse. Oh, il ne fera pas de moi son heureuse épouse. Je vous prie, madame, de dire à mon père que je ne veux pas encore me marier. Et si je le fais, ce sera avec Roméo, que vous savez que je déteste, plutôt qu'avec le comte Paris. Attendez que je comprenne bien. Comment ça, elle ne veut pas? Elle ne nous dit pas merci, elle n'est pas ravie de l'honneur qu'on lui fait. Oh, je voudrais que l'idiote soit mariée à sa tombe. Je suis reconnaissante de votre attention, mais ravie. Je ne peux pas l'être de ce qui me repugne. Comment? Qu'est-ce que cela signifie? Reconnaissante et pas ravie? Ça veut dire quoi, hein? Ma petite donzelle, préparez vos jolies jambes pour vous rendre demain à l'église avec Paris, où je t'y traînerai moi-même, charogne! Espèce de saleté, bonne à rien! Oh, vous devenez fou, quoi. Cher père, je vous en supplie, à genoux, rien qu'un mot. Va te faire pendre! Je te dis que tu seras demain à l'église avec Paris. Ne parle pas, ne réponds pas, ne réplique pas. Arrière. Vous avez vraiment, bénissez, il faut que le Seigneur la bénisse. Vous avez tort, mon Seigneur, de la traiter ainsi. La paix, radoteuse stupide. Je n'ai rien dit de mal. Oh, vraiment, vous êtes trop violent. Ça me rend fou. La nuit, le jour, mon tracas permanent était de bien la marier. Maintenant que j'ai dégoté un gentilhomme d'excellente famille, héritier de domaines magnifiques, nobles et de haute lignée, cette créature pleurnicheuse, cette poupée géniale répond « Il ne peut pas me marier !» Si tu ne peux pas te marier, va paître où tu voudras, mais tu ne vivras plus sous mon toit. Attention, réfléchis bien, je ne plaisante pas. Si tu es ma fille, je te donne à mon ami. Si tu ne l'es pas, va te faire pendre, va mendier, crever de faim dans la rue. Je n'ai qu'une parole. Oh, ma mère bien-aimée, repoussez ce mariage d'un mois, d'une semaine. Ne me parle pas. Je n'ai plus rien à te dire. Tu feras ce que tu voudras. Entre toi et moi, tout est fini. Dans la cellule du frère Laurent. Juliette dit « Oh, viens pleurer avec moi. Oh, viens pleurer avec moi. Plus d'espoir, plus de secours. Si dans ta sagesse tu ne trouves pas de remède, approuve ma résolution. J'ai encore le pouvoir de mourir. Arrête, ma fille. Si plutôt que d'épouser le comte Paris, tu as l'énergie suffisante de vouloir mettre fin à ta vie, alors il est probable que tu accepteras d'entreprendre une chose voisine de la mort. Oh, ordonne-moi n'importe quoi plutôt que d'épouser Paris.
Ordonne-moi de sauter les créneaux d'une tour, De me blottir dans la fosse à serpents. enferme-moi la nuit dans les catacombes. Écoute-moi, ce soir, une fois au lit, bois le contenu de cette fiole. La liqueur qui est distillée va répandre immédiatement dans tes veines un liquide anesthésique et réfrigérant. Ton pouls cessera de battre. Aucun souffle, aucune chaleur n'attesteront que tu es encore vivante. Chaque membre paraîtra froid comme la mort. Et sous cette apparence, tu resteras endormi. Alors, nous porterons ton corps dans l'ancien caveau où repose la famille des Capulet. Mais entre-temps, Roméo sera averti de notre plan. Il viendra ici, et lui et moi, nous serons présents à ton réveil. Et alors, à son tour, il t'emportera à Montou. Donne-le-moi. Oh, attends, non. Attends, fais pas ça. C'est pas une bonne idée, on se doute de ce qui va se passer. Allez, lève-toi, Juliette, viens par là. Et regarde. Roméo, c'est à toi que je lève mon verre. Juliette, Juliette, elle est morte! Elle est morte! Hélas! À l'aide! À l'aide! Ma jeune dame est morte! Oh, Juliette, elle est morte. Oh, mon enfant, mon enfant! Oh, mon amour, Et on la dépose au caveau le jour même. Et qui est là pour observer? Le messager envoyé par Roméo pour apporter des nouvelles de Juliette. Et il lui raconte ce qu'il a vu. Et la lettre de frère Laurent n'arrive jamais jusqu'à Roméo. Et Roméo est fou de rage. Je vous défie, Étoile. Je dormirai ce soir avec Juliette. Il revient à Varone au galop, et dans sa main, la mort dans un flacon. Il va tout droit au caveau des Capulets. Mon amour, Juliette, ma femme, pourquoi es-tu encore si belle? Je veux rester près de toi. Jamais je ne ressortirai de ce palais de la nuit noire. C'est ici que je veux demeurer pour l'éternité. Où est mon Roméo? Mon mari est couché, là? Mort? Une fiole serrée entre ses doigts? Je vois le poison. Glouton, tu as tout bu. Tu ne n'as rien laissé pour moi. Heureux poignard, voici ton fourreau. Rouille-toi là et laisse-moi mourir. Et c'est une paix bien grise qu'apporte le petit matin. Pitoyable spectacle. Roméo, ici mort, était l'époux de Juliette. Et Juliette, ici morte, était l'épouse de Roméo. C'est moi qui les avais mariés. Où sont ses ennemis désormais? Capulet! Montaigu! Voyez le fléau qui tombe sur votre haine. Prends ma main, frère Capulet. voici la mienne. Jamais il n'y aura eu plus malheureuse histoire que celle de Juliette et de son Roméo. Donc sauve-toi, Juliette. Va vite à Montou. Va retrouver Roméo. Vivez heureux.
endless, endless songs. Can't feel them in the river flows between the branches of weeping willows. When I see you swimming, surrounded by the living waves, I want to get in and join you, swept away.